İlk iki kuralı çiğnediğimize göre bu videoda bolca Fight Club hakkında konuşacağız. Anlatıcı yani Norton, uykusuzlukta hiçbir şey gerçek değildir. Her şey çok uzak, her şey birbirinin kopyasının kopyasının kopyası derken gerçeklik algısının bozulduğunu bize filmin başlarında anlatır. Fight Club sadece terli erkeklerin birbiriyle dövüştüğü bir film değil, aksine geç kapitalizmin ruhsuzlaştırdığı bireyin kendi yarattığı canavarıyla yüzleşme hikayesidir. Anlatıcının yaşadığı durum klinik perspektiften bakıldığında disosyatif kimlik bozukluğudur. Ancak bu durum tıbbi bir teşhisten ziyade varoluşsal bir çığlıktır. Anlatıcı uykusuzluk ve gerçeklik kaybı yaşar. Kopyasının kopyasının kopyası derken Baudrillard'ın simülasyon kuramına bir selam çakar. Filmin başında anlatıcının evini IKEA mobilyaları ile kusursuz bir şekilde döşemesi tam bir simülark örneğidir. Karakter hangi yemek takımı beni ben yapar diye sorarken kendi kimliğini gerçek deneyimler yerine tüketim nesneleri üzerinden kurgular. Gerçeklik ölmüş, yerini kataloglardaki kusursuz görüntülere bırakmıştır. Baudrillard simülasyonu gerçeğin kendisinden daha çok gerçek algılanmasına hipergerçeklik adını vermiştir. Anlatıcının kronik uykusuzluğu gerçeklikle arasındaki ince çizgiyi koparmıştır. Katıldığı destek grupları aslında sahip olmadığı acıların simülasyonunu yaşamasına neden olur. Başkalarının gerçek acılarını tüketerek içerisindeki boşluğu doldurmaya çalışır. Anlatıcı için hayat o kadar sahtedir ki zihni bu steriliteden kaçmak için kirli, vahşi ve gerçek olan Tyler Durden'ı yaratır. İşte burada ikinci karakterimiz devreye girer. Birinci karakter anlatıcıdır, az önce bahsettiğim gibi. O da kişinin süper egosunu tarif eder. Yani toplumu kurallarına uyan, faturalarını ödeyen, çatışmadan kaçan ehlileştirilmiş bir parçayı temsil eder. Tyler Durden ise yani bastırılmış arzuları, şiddet, cinsellik, uyumsuzluğu tarif eder. Tyler, anlatıcının olmak istediği ama cesaret edemediği o gölgesidir. Filmde biz kadınlar tarafından büyütülmüş bir erkek nesneyiz. Repliği kilit noktadır. Tyler anlatıcı için hem bir arkadaş hem de otoriter bir baba figürüdür. Kendi öz babasının boşluğunu ona ne yapacağını söyleyen karizmatik bir liderle doldurur. Unutmayın, boşluklar her zaman doldurulur. Boşluklarınız kötü alışkanlıklarla doldurulmadan önce hemen yerine iyi alışkanlıklar edinin. Film, modern ekonominin insanı nasıl da bir eşya yerine koyduğunu sert bir dille eleştirir. Sahip oldukların gün gelir sana sahip olur. Anlatıcı dairesi havaya uçana kadar özgürleşemez. Çünkü kimliği seçtiği mobilyalarla tanımlanmıştır. Filmdeki kırılma sahnelerinden bir tanesi anlatıcının evinin yanma sahnesidir. Bu da içinde derin bir metafor barındırır. Çünkü insan içinde ona hükmeden o putlarını anlatıcı içinde evinin eşyalarıydı bu. Yıkmadan, yakmadan özgürleşemez. Filmin sonlarına doğru artık o küflü bodrum katındaki dövüşleri bırakıp kargaşa projesi diye bir şey inşa ettiler. Kargaşa projesi filmde bireysel öfkeden çıkıp toplumsal bir başkaldırıya, hatta bir anti-sistem simülasyonuna dönüşen bir evredir. Tyler Durden'ın liderliğindeki bu sistem sadece dövüşmekle ilgili değil, dünyayı temelinden sarsmakla ilgilidir. Baudrillard bağlamına bakarsak kargaşa projesi aslında simülasyonu bir başka simülasyonla, kaosla yok etme girişimidir. Dövüş kulübünde insanlar isimleriyle var olurken kargaşa projesinde bireyler yok edilir. Üyeler siyah kıyafetler giyer, saçlarını kazıtır ve isimlerini bırakırlar. Baudrillard sistemin insanları tüketici olarak kodlayarak anonimleştirdiğini söyler. Tyler ise bu anonimliği sisteme karşı bir silah olarak kullanır. Üyelerin senin banka hesabın değilsin sloganı tüketim toplumunun yarattığı sahte kimliği reddetmektir. Ancak ironik bir şekilde Tyler onları vazgeçilebilir birer asker, yani Space Monkey, uzay maymunu haline getirerek yeni bir simülasyonun içine hapseder. Dövüş kulübünün evrimi, yani kargaşa projesi, bireysel özgürlük arayışının nasıl bir faşizme dönüştüğünü gösterir. Tyler sistemi yıkmak isterken aslında kendi diktatörlüğünü kurar. Üyeler isimlerini kaybeder ve siyah üniformalı birer uzay maymunu haline gelirler. Bu sistemden kaçarken başka bir sistemin çarkının dişlisi olması ironisidir. Modern iş toplumu ve tüketim toplumu erkeği aslında genel olarak insana pasifize eder. Anlatıcı da ofiste çalışan beyaz yakalı, pasifize olmuş bir insandır. Anlatıcı dövüşmekten keyif alır çünkü dövüşmek bu pasifliğe karşı fiziksel bir kanıt sunma çabasıdır.
Acı çekiyorum, öyleyse varım dedirtir. Biraz da Tyler Durden'ın sabun ve kimya üzerindeki sembol okumalarına bakalım. Tyler'ın sabun yapması tesadüf değildir. Buradaki temizlik kavramı toplumun pisliğini temizlemek arzusundan gelir. Patlayıcı aynı malzemelerin yani yağların hem temizlemek hem de yok etmek için kullanılmasıdır. Tyler bu sabun yapma işlemini zengin kadınların liposuction yani yağ aldırma işleminden sonra elde edilen yağlardan yapar. Zenginlerin yağlarından sabun yapıp tekrar onlara satma fikri kapitalizmin kendi kendini tüketen döngüsüne muazzam bir göndermedir. Bir de Marla Singer isimli bir kadın var filmde. Bu kadın arada kalmış bir kadın değil de aslında kilit bir noktadır. Çünkü anlatıcının gerçekle arasındaki ince çizgiyi betimler. Jung psikolojisine göre Marla anlatıcının animasıdır. Yani erkeğin bilinçaltındaki dişil yöndür. Anlatıcı Marla'dan nefret eder. Çünkü Marla onun yalanlarını yüzüne vurur. Tıpkı bir ayna etkisi yaratır. Marla da destek gruplarına gider ama onun bir kanseri yoktur. Anlatıcı senin yalanın benim yalanımı yansıtıyor der. Marla anlatıcının kendi zavallılığıyla yüzleştiği bir aynadır. Marla ölmek üzere olan bir bireyin trajik coşkusuna sahiptir. Tyler yıkımı dış dünyada ararken Marla yıkımı kendi içinde yaşar. Sistem bizi tüketmeye odaklarken Marla sistemin atıklarını temsil eder. Eski elbiseler giyer, başkalarının atıklarını toplar, ölümü bir giysi gibi giyer. Tyler gibi sistemi yıkmak için planlar yapmaz. O zaten yıkılmış bir sistemin içinde hayatta kalmaya çalışan bir kazazededir. Filmin sonunda anlatıcı Tyler'ı yok etmek için kendini vurur. Ancak Marla'yı yanından uzaklaştırmaz. Tyler öldüğünde artık anlatıcı hayali bir arkadaşa ihtiyaç duymaz. Acılarıyla, yaralarıyla barışır. Marla elini tuttuğunda binalar çökerken şu efsanevi cümleyi kurar. Hayatımın çok tuhaf bir dönemine rastladım. Bu cümle artık anlatıcının iki kişi olmayı bıraktığını, Tyler'ın vahşi illüzyonundan çıkıp Marla'nın kusurlu ama gerçek dünyasına adım attığını gösterir. Tyler hep kendini geliştirme, kendini yık derdi. Anlatıcı Tyler'ı zihninde hayal ederek ona pasif bir hayranlık besliyordu. Ancak en sonunda silahı kendi ağzına doğrultup tetiği çektiğinde Tyler'ın bile cesaret edemediği o nihai yıkım gerçekleşti. O an mürit ustasını geçti. Tyler yok oldu çünkü artık ona ihtiyaç yoktu. Anlatıcı artık kendi kaosunun efendisiydi. Binalar yıkılırken Marla'nın elini tutması onun topluma geri döndüğünü değil, toplumun dışındaki o hiçlikte Marla ile yeni bir dünya kurduğunu gösterir. Tyler'ı vurarak içindeki o korkak memuru sonsuza dek gömdü. Fight Club bizlere modern dünyanın steril odalarından çıkmanın ancak canımızı yakarak mümkün olduğunu söyler. Anlatıcı filmin sonunda ne iyi ne de kötü bir adamdır. O artık sadece özgürdür. Ama bu özgürlük beraberinde koca bir yıkım ve belirsizlik getirmiştir. Bu derin analiz yolculuğunda beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizin de incelememi istediğiniz filmler varsa muhakkak yorumlara yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.